RVA Zomi Chin Service panin Tedim Tongluan tawh keimah John Kap in ah lungdamna thutangkona kong nei nuam hi. Tuni i pawlpi in ah hun nautang nipi thumna sungah ni 5 ni ahi. Hun nautang nipi thumna ni 5 ni lungdamna thute tawmkha i kikum nuam hi. Hih lungdamna thu sungah bang gen hiam cihleh Marku a lian 4 a neu 26 panin ah 34na sung tengah i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah thugentehna khat hong gen a, Pasian gam in ah mi khat in leilakah khaici a vawh tawh kibang hi ci-in ah thugentehna hong nei hi. Vantung gam in ah mi khat in leilakah khaici a vawh tawh kibang hi. Thuzui nu le pa, u le naute aw, khaici vawh tawh kibang vantung gam tuni in ah eite in i lungngaih dingin ah i kiphawksak hi. Mi khat in ah khaici vawh in tua khaici panin ah hong pokhia hih singkung ahi zongin ah, anteh theipuam ahi zongin ah hong khankhiat nadingin ah, ama i khankhiat nading leihoih leipha a suah theih nadingin ah a puah kul hi. An kamtang i vawh tak ciangin ah tua an kamtang vawhna huhau in ah tua i utna peuh ah vawh theih hi lo a, tua an kamtang i vawh nadingin ah leihoih ek lei a kipanin ah tua leimun hoih taka va puah in ah tua mun panin ah tui buak in ah, tui buak khit tak ciang tua an kamtang hoih takin ah kivawh a, tua hoih takin ah tua lei le ek lei tawh tua an kamtang i vawh nading munte hoih takin i bawl khit tak ciangin tua an kamtang i vawh a, tua an kamtang panin ah hong khangkhia hih an kam meh pen tuni in ah nang le kei in ah a meh thei i hi. Tua an kam hoih takin i ngah theih nadingin ah a lei, ek lei ahi zongin ah a kung hoih takin ah i puah ding kisam hi. Tua an kam kung hoih takin ah i nek theih, i zat theih, i neih theih nadingin ah tua an kam tang i vawhna pen i puah kul a, i et kul a, tui i buak kul a, i hun kul hi. Thuzui nu le pa, u le naute aw, tua an kam tang i vawhna mun hoih takin ah tui buak loin, hoih takin ah leite tukol tu tawh hoih takin ah bawl loin, tui buak loin, an kam hong po tak ciangin ah tuate hoih takin hung loin ah om leng, tua an kam tang in ah hong po tak ciang bang suak ding hiam cihleh, a kim a akte in ah, a kim a vokte in ah, a kim a vasa zusate in ah hong ne in ah, a leite khuatin tua a po tung hih an kam tang, an kam no pen hong pet zulh in ah hong khang kha thei nawn lo ding hi. Tua mah bangin tuni in ah vantung gam in ah ei a dingin ah hih i tun nading, i lamet, i muan ahi, eimau i tun nadingin ah i muhkholhna, i lamet vantung gam in ah tua bangin ah hih an kam tang leilaka khaici a kivawh, leilaka an kam tang i vawh mah tawh a kibang, ei a dingin vantung gam nuampi i tun theih nadingin tuni in nang le kei in ah i Khristian nuntakna sungah i nuntakna mahmah, i Khristian nuntakna mahmah i puah ding le i zun ding, i hah ding a kisam ahi hi. Tua mah bangin tuni in ah vantung gam lampi i totna, vantung gam lampi i zuatna tuni in nang le kei in ah Topa Jesu in ah singlamteh tungah hong kum hi ci-a tut phiuphiau ding bek hi lo in ah, i Khristian nuntakna sungah tuni in ah tua vantung gam lampi i zuatna la, vantung gam lampi i tun theih nadingin ah i zuatna ah i hanciam ding hi. Vantung gam nuampi i tun theih nading i Khristian nuntaknate tui buak a, i Khristian nuntaknate dai um a, i Khristian nuntaknate mi suah in ah, leito kol in ah, hoih takin i Khristian nuntaknate i picinsak nading, i picin theih nadingin ah i kihanthawn phapha hi. Tuni in ah a tuam in ei pawlpi in ah bang hong ciaptehsak lai hiam cih leh, Misiangtho John Bosco pawi ni ci-in ah hong ciaptehsak hi. Hih Misiangtho hih John Bosco pen kum 1815 kum Italy gamah Turin Diocese panin ah hong piang, hong suak a, amah in ah innkuan genthei le mizawng panin hong khangkhia in, hamsatna le gentheihna tak tawh amah hong khangkhia hi. Lai hong sin toto in lai deih mahmah ahih manin laite hahkat to in ah, laite kum khat ki kum khat hong zo to in ah, ni khat ni ciangin ah phungzi hong suak hi. Tua phungzi hanciam takin hong suak khit tak ciangin ah phungzi nuntakna tawh, amah in ah ama nuntakna hamsatnate phawkin, ama i nuntakna danin ah hamsatna a thuak khangnote, pilna siamna a cin zo lote, pilna siamna tawh a nungta zo lote khangnote hong panta in ah, tua panin ah khangno khempeuhte i pupi papi ci-in ah, khangnote i mi siangtho ci-in ah amah nasia takin ah i pawlpi in ah pahtawi hi. Tua mah bangin ah hih ama i phuat Salesian ci-in ah khangnote pattah siamna Salesian guide zong aman hong phuan in ah, tua tungtawnin i pawlpi sungah hih khangno tawh kisai in ah khangnote pantah siam ci-in ah Salesian guide, Don Bosco guide i leitungah i pawlpi sungah hong thang vengvang, hong picing mahmah. Leitung kizelin tuni ciang dong ei Kawlgam sungah ei mun tekah hih Salesian guide pen hong om tek hi. Tua mah bangin ah aman a tuam khat in ah guide a phuat lai pen bang hiam cih leh, Tonu Maria, Khristiante a huh Tonu i tanu pawl ci-in ah tua kipawlna khat zong hong phuan hi ci-in ah i pawlpi tangthu sungah i mu thei hi. Tua ahih manin tuni in ah hih Don Bosco pawl nih lungdamna Lai Siangtho tawmkha i et tak ciangin ah bang om hiam cih leh, hih lungdamna Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, Mate lian 18 a neu 1 pan 5na sungah, vantung gamah kua lian pen ding ahi hiam ci-in ah nungzuite in ah Topa Jesu kiangah na dong uh hi. Topa Jesu in bangci bangin na dawng hiam cih leh, a man takpi kong gen in ah, note kikhelin hih naupang no bang na suak kei uh leh vantung gam sungah na lut thei ngei kei ding uh hi. Hih naupang no bangin a kiniamkhiat peuhmah vantung gamah a lian pen ahi ding hi ci-in ah Topa Jesu in ah hong pulak, hong genkhia hi. Tua ahih manin tuni in ah vantung gam nuampi i tun nading le vantung gam nuamah milian khat i suah theih nadingin ah hih Lai Siangtho masa sungah Philip a lian 4 a neu 4 panin ah 9na sungah bang na ci hiam cih leh, na hihna bangbangin ah Topa tungah lungdam tawntung in, a tawntungin na lungdam in ci. Topa in ah hong piak, i biakpa Pasian i nuntakna, tuni nang le kei i hunte ahi zongin, i pumpi taksa ahi zongin ah, i ngaihsutnate, i pauna, i amna, i mitmuhna, i khuazaknate a kipanin ah, eite in ah tuni-in Topa hong piak inn le lo a kipan neihsa lamsate tungah tuni-in i lungdam den ding nakpi takin ah tuni-in i kihanthawn nuam hi. Topa hong piak thupha tampi takte om a, tua tungah i lungdam tawntung ding tuni-in ah hih Lai Siangtho in ah tha hong pia hi. Topa tungah a tawntungin lungdam un. A nihna ah bang ci hiam cih leh, thu ngenin, thumin na kisapna uh Pasian tungah ko den un. Mihing i hih manin ah leitung nuntakna sungah picing kuamah om lo a, ahi mah taleh Topa in ah ama hong piak thupha tampi takte tungah lungdam ko ding hong deih a, lungdam a ko ding a lunggulh Pasian zong ahi hi. Tua banah eite in ah, eite kitangsapna le eite i lunggulh thuphate i biakpa Pasian kiangah zong i nget theih ding, i nget siam ding thupi hi. Topa i nget ding hong deih hi. Thu ngenin, thumin na kisapna uh Pa Pasian kiangah ko un, na Pasian kiangah ko un. Tuni-in ah Pasian i neih, i biakpa Pasian i neih tungah i koh kei leh en kua tungah ko mawk ding i hi hiam? Tuni-in ah Pasian khuaham nam 10 sung mahmah zong Pasian dang i neih ding hong deih lua. Pasian khat bek i neih pen i biak ding, amah i pisak ding, amah i phat ding hong deih hi. Tua mah bangin ah thu ngenin i kisapnate ama kiangah i koh ding hong deih hi. I koh theih ding zong kisam hi. Tua banah lungsim hoih, lungsim pha i neih theih nadingin ah tuni-in ah hih Lai Siangtho in zong thathak hong pia hi. Lungsim hoih, lungsim pha i neih theih nadingin bang koici bangin ah hong gen hiam cih leh, thuman diktatna, note in a thuman diktatna, a zahtakhuai, a thutang, a siangtho, a ithuai, a pahtakhuaite ahi, a hoihte, a phattak, thu peuhmah na lungsim sungah ngaihsun inah na nei un. Lungsim hoih, lungsim pha i neih dinginah eite inah hoihtakin Pasian i biak theih nading, Pasian mai-ah mihoih mipha i suah theih nadinginah lungsim hoih, lungsim pha i neih ding tuni inah hong hanthawn lai hi. Tua bek tham lo inah keima tungah na muh na zahsa, na muh na zaksa, keima tungah na muh na zaksa khempeuh zui inah gamta in nungta un ci-inah tuni in hih Lai Siangtho inah tha hong pia hi. Tua hileh note in tua bangin gamta le uh cin hih naupang no lungsim tawh kibang inah vantung gam sungah a lianpen na suak ding uh hi. Thuzui nu le pa, u le naute aw, tuni in eite i nuntakna sungah dena Lai Siangtho, Marku Lai Siangtho sung ahi zongin ah, hih Mate Lai Siangtho ahi zongin, Philip laikhak sung ahi zongin ah, tuni in ah i vantung gam nuampi i tun theih nadingin eite tha hong pia. Khaici vawhpa, khaici khat i tuh a le tua hoihtaka i kepsiam ding le hoihtaka hong khankhiat theih nadingin eite in ah a kim a pam ah, ahih kei leh tuibuak huai le tuibuakin, a kim a pam ah daikai huai le kai-in, tua ciangin ah mi suah cin ah leito kol ding a kisap a le leito kol in ah eite Khristian nuntaknate i picinsak nading le vantung gam nuampi ah mihoih mipha le milian i suah theih nadingin lungsim hoih lungsim pha nei a, Pa Pasian tungah zong thu ngen thei-in bek tham lo in ah a tawntung i hihna bangbang in ah a lungdam thei tanu tapate i suah theih nading le Topa i hong piak thuphate le eima tungah i ngahsa Pasian hoihnate i muh i zakna huhau in ah eite in ah nuntakpih in, khuasakpih in, kalsuanpih in ah mite adingin mihoih mipha, Khristian hoih Khristian pha i suah theih nadingin ah eite in hanciam ciat ni. Tua ahih manin tuni in ah hih Lai Siangtho kammal le lungdamna thu a za ngai mimal kim ciat in ah i Khristian nuntaknate ni khat khit ni khat khangsakin, ni khat khit ni khat a picing Khristian nuntakna tawh a nungta thuzui muanhuaite i suah theih nadingin i biak Topa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam hi.